An chéad deireadh seachtaine de mhí Iúil, beidh grúpa snámhóirí ag tabhairt fá shnámh urraithe thart ar chósta na hÉireann, ar son Naíscoil Dhún Phádraig. Beidh muid ag iarraidh snámh a dhéanamh ar trá in achan contae in Éirinn a bhfuil trá ann thar 2 lá. Go leor daoine ag rá nach féidir é a dhéanamh, go bhfuil an turas rófhada agus go bhfuil muid glan ar mire. But creidimid go bhfuil sé indéanta. Tá sé de rún againn é a dhéanamh agus gach duine a deir liom nach féidir a dhéanamh, Is amhlaidh is mó atá mé ag iarraidh é a dhéanamh. Tosóidh muid maidin Sathairn, an chéad Satharn mí Iúil. Beidh muid ag imeacht as Dún Pádraig sna laethanta luath an maidin sin, ag taisteal linn go Port Rois i gContae Aontroma le dul isteach ag snámh b'fhéidir leath i ndiaidh a 7 ar maidin. Tá mé ag déanamh go mbeidh an t-uisce fuar go leor an tráth sin ar maidin ag an cósta thuaidh. But as sin amach go Port Stewart agus ar aghaidh linn Ag taisteal síos an cósta thiar go gcríochnaímid in Ciarraí an oíche sin. An lá dár gcionn, tá sé de rún againn tosaí in Eochaill i gContae Chorcaí agus na contaetha ar oirthear na hÉireann a chlúdach go gcríochnaímid i gContae an Dúin an oíche sin le ceiliúradh mór i Baile na Mianadóirí. Tá sé mar sprioc againn £3,000 a bhailiú do Naíscoil Dhún Pádraig. Ceapaimidne go bhfuil an 3,000 sin de dhíth orainn le costaisí 2010 a chlúdach agus rith sé linn go mbeadh sé chomh maith dúinn sin a dhéanamh in aon iarracht amháin, seasamh i moll mór imeachtaí beaga, ag tógáil puntaí beaga anseo agus ansiúd. So, íocfaidh cúigear duine déag le páirt a ghlacadh ann, caithfidh gach duine acu £3,000 a bhailiú. Tabharfaidh sin an 3,000 dúinn agus breis. Ag an deireadh an lá, chuaigh mo dheirfiúr agus m'iníon go dtí an naíscoil i nDún Phádraig blianta ó shin so tá go leor airgead di an naíscoil agus bhí turas bhí turas maith é so is craic mhaith. Tuigim go bhfuil cúpla lads ag déanamh traenáil mar ceapann siad go mbeidh sé fuar. Tá beirt ag teacht linn ó Baile Átha Cliath agus duine ag teacht ó Manchain fiú le páirt a ghlacadh ins an imeacht seo. Deir muintir Bhaile Átha Cliath liom go bhfuil an t-uisce deas te. Ní dúirt mé faic leo go fóill ach creidim go mbeidh sé rud beag níos fuaire i bPort Rois maidin maidin Sathairn sin. Agus beidh an snámh urraithe ag críochnú anseo ar chósta Chontae an Dúin agus súil mhór ag na snámhóirí go mbeidh an aimsir chomh maith is atá sé an lá inniu.